Puilano khapang takhuk tei bukhuk song, haino hai tinini koktwma rok wngkha. Thangnai kisa sal swkango Ambasa Dolai Boloram kamingo omor kasukya bwrwi rompherejakmani koktwma. Rompherenai wngkha Sotong Marak, omor kasukya bwrwi musuk digarana thang tongmani, phiyaba ungkulok twi bike bai khaiwi bono tisawi rompheremani jur khe. O rompheremani koktwmani bisingo 4 din ni pore o eba sal 4 ni yagulo bo tini romjak kha police ni naitukmung eba police ni chaitukmung bai. Phiyaba tabuk bini bagwi kotor adaloto kotor kuchuk berembo thangwi bini tabuk case wngnai eba bini tabuk majra kotor majra mannai. Haini bagwino tinino police ni chaitukmung bai bono tini Sotok Marak omor kasukya bwrwino rompheremani koktwmao bono tini rutugwi mankha. Rutugwi mankha bono tini Ambasa police eba Nepaltila ni police thana rombwi tabuk Ambasa thana ni police bono thangwi naikha hinwi koktwma saimankha. Bureau Report, Chini Kok TV. কোন? আজকে অ্যাকিউজড অ্যারেস্ট হয়েছে, এখন আমরা মেডিকেলে নিয়ে আইছি। কোন সময় অ্যারেস্ট হয়েছে? এই তো অ্যারেস্ট করে নিয়ে আইলাম জাস্ট। কোনখানে? কোনখান থেকে পাইছে? নেপাল টিলার থেকে। নেপাল টিলা থেকে। নাম কি এটা? সুতন মারাক। আচ্ছা, কোন থানা পড়ে? ওর বাড়ি তো বলরামে, আমবাসা থানা, কিন্তু অ্যারেস্ট করা হয়েছে নেপাল টিলা থানার আন্ডারে।